Үөһээ Бүлүүтээҕи ис дьыала уорганын үлэһиттэрэ итирдэр утахтары атыылааһыны тохтоторго күүстээх үлэни ыыталлар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Ил Дархан 2015 сыл от ыйын ахсыс күнүгэр таһаарбыт дьаһалыгар олоҕуран, олунньу 24 күнүгэр Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин депутаттарын сэбиэтэ итирдэр утаҕы үөрэх, оҕо, спорт, культура уонна балыыһа дьиэлэриттэн 260 миэтэрэ чугас атыылыыр бобулларын туһунан үс сыллааҕыта ылыммыт быһаарыытыгар уларытыы киллэрэн, 500 миэтэрэҕэ диэри улаатыннаран биэрбитэ. Бу ылыныыга олоҕуран полиция үлэһиттэрэ биир ый иһигэр күүстээх үлэ ыыттылар. Итиннэ бэйэбит бу инициативабытынан прокуратураҕа тахсыбыппыт. Бу федеральный закон кэһиллэр диэн. Онно прокуратура көҥүл биэрбитинэн оперативный үлэ баран ити түөрт маҕаһыын нарушениетын фиксациялаабыппыт. 206 метрэ киирэн туран кэһэн туран атылаабыттара маҕаһыыннар. Окуду уже кинигэ юридическай лицаларга протокол тулан ол административный материаллара сукка баран ити биир маҕаһыын көрүллэн ыстарааптаммыта биэһон тыһыынча. Бу сыралаах үлэлэр түмүктэринэн Үөһээ Бүлүү киинигэр турар итирдэр утаҕаатылыыр маҕаһыыннар бары сабылланнар, олохтоох дьон хараҕар нэһилиэк көстүүтэ биллэ тубуста. Ити хабыллара диэн оһуобай булла. Манчаары кэлэригэр оонньууру кэлэригэр би үөһэ бүллэр бэйэбит ырааспытын сырдыкпытын көрдөрүөхтээхпит. Уосанан аргыны ити боболлоро үчүгэй мин бэйэм алты буоллаахпын ол иһин ити аргыны утарабын онон наһаа үчүгэй уосанан түүнүн да сылдьаргын билигин киһи куттаммакка ханна баара сылдьыаххын сөп диэн. Бу курдук полиция үлэһиттэрэ Үөһээ Бүлүү дьоно-сэргэтэ арыгыттан аккаастанан чөл олоҕу тутуһалларыгар төһүү күүс буолар. Евгений Титонов, Алексей Старостин, Герасим Хобузаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.